Aziya Amerikar mazé raitor 3 baze lóti, 2 baze lóti zor dedde. Mane, aziya Amerikanor 2, 3 raitor baze lóti zor dedde. Ehón aziya kessú manúic hamot giyé dé asé, kessú manúic hamot no za dé asé falla. Beci issá manúic hamot no za, hom issá manúic hamot zai táibo. Kintu ze tará hamot no za, tará beggín hombolor bútore. Mane, kiyán no kiyán ólor, beçiye hoódde, "Tuñí ekkána bazarot zo. Zai no faijjum, zor beci der, ekkána háñzo. Añí cítolla niyoli no farir." Hone hoódde, Dallasot hoódde, Amerikanot hoódde ya. Há? Añí hoóiddi, dóro. Añí hoóiddi riya. Mane, zor beci der, beci no matis. Zotto sek dile one háñzoinna gorí toré sisi an aní diyum. Haré hoódde, beçiré hoódde. Há? Tóile Arkanor zobinot ziín tiyariye mujahid ókkol, haré hoór? Hondilla Jun Julair mazé de asé Arkanor zobinot mazé óiye de añára, Arkanor zobinor fodac, há? Endilla Arkanor zobinor mazé ze zore adde boiyare batac de, há? Hone bordac gorí fare? Hé zongolor mazé de asé aijja 20, 75 házar, 60 házar manúic zodi zongolor bútore zodi atiyar loi de asé zor bidi bidi tiyari en hoilé, hítararé zodi feçor talaccán no gorí de óile, añára añí háilla binna hoboror mazé gilé, añár honó gór loi zai no faijjum, beçi loi zai no faijjum, duan loi zai no faijjum, gari loi zai no faijjum, ze duún goríba goró. Tuñí eçé ze duún goró, honíkor maye gurúfor sáte hoói dibo, onoráre lamba hotá hoóa no foribó, gurúfor sáte hoói dibo, hoói diye, hoói dibo. Onorá 29 taríkor din beggín ziyánor thékana dibo, híyanor mazé Allar waste, Allar de Rosulor saiyaré onorá gucúddo aizaiba buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah beggínoré Allah subhanahu wa taalaye toufik dan gorouk, hamanit borkotot, sehetot, imanot thík gorí rakók. Onorá nuaiyaré zone no tákiba, folanar ká thiañ diya forer, 10 ana kalla endilla óiye, folana kalla endilla óiye, héndilla galottú no niyalaiba. Kiyólla? Manúic íba hóraf ók, aññí hóraf ók, aññí de asé fólana, uite 10 ana, híin, iín Allah subhanahu wa taalaye ze Kuranoré nazil goijjé, hé Kuran loi añára hamot de ehón. Kuranoré onorá biccác no goró? Goró. Tóile Kuran ot diyar ham óiye de, híyanolla onorá híyanoré biccác goríba. Buijjó? Tó onorá killí bicí ói zargói, bái, enzottú fúnti mockil óibo. Onorá de asé eçé honó gollot óile beggúnottú mazarot. Onorá 29 taríkor din zor óggoi, tuán óggoi, ze thaim zibá diyé, híbar mazé de asé onorá beggín yíanor mazé házir óiba buli acá gorír. Onorá agottú hoó zadde kiyólla, añáráre de arekká hoói no de. Añáráttu ham accíl. Onorá ham zodi híyan félaiyóre zodi aiyó, onoré 10e 1e 10, 10e 20, 20e 30, 30e 50, eéne eéne uñsonot zaibogói. Ham yían félaiyóre dé. Tuñí ze aññí aiccíló de Amerikar mazé ham gorí di. Tuñí hédin gala tuñí hamor bazá dita. Tuáñr ham yían félai diyó. Tuáñr ham hé ekkán yían félai diyó, diba de híyanor bodole tuáñre Allah subhanahu wa taalaye kurul kurul, biliyan biliyan, miliyan miliyan tuáñr tokkar mazé zaibo de, tuáñr beçiye, fuainde, bouwe, foicáye, hamanite, garíye, guráye, duane, daraye, hase, has bare bare, tuáñre bicí tokkar mazé loi zaibo de, tuñí hédin mojlis yíanot aibá de, híyanolla, híyan óilde Allah subhanahu wa taalaye fosón goijjé de mojlis yían. Híyanoré goijjé de mojlis. No honó biya, no honó cádi, no honó aijja boirat, no honó aijja, no honó dhul bala baijjé de no. Onorá mojlis ibár mazé zodi aiyó de óile, beca beci kamiyator mazé táiba, fólana endilla ekká hoór, 10 ana ekká endilla ekká laiccé, fólana endilla ekká goijjé, héndilla zodi nizor galottú niyalai zodi boyan goró de óile, nizor imanor uore kedi asé. Kiyólla? Tuñí moloi sáb niki? Moloi sáb ówa no foribó. Añáttu moloi sáb ówa, aññí duní mikká gorí hoóir hotáre. Moloi sábe hoó de no hotá iín. Bana hudé moloi honna fore de no. Zedún Allah subhanahu wa taalaye kolmar feçottú zaré zibáre beggúne fori aiccé de honna iín. Hé? Tuáñre uán foile uán hoiyí, Kuranor gán hoiyí, Kuranoré saiyaré aibá de. Fólana héçe kabil ká kualar, 10 ana endilla ká kualar, híyan galottú no niyalaiba. Allar Kurane zeén hoó eén gorí zaiba, gorí zaiyum de añára. Eddún no ni de, hotá bicí lambor, hotá zodi eçé honó kessú gollot óile beggúnottú mazarot. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.